Pas loin. Are you ready to play the game? Are you ready? Are you ready to play the game? Are you ready? Okay. Are you ready to play the game? It's like riding a pony whenever we get horny. This is like a horsey. We get busy riding a pony whenever we get horny. This is like a horsey. We get busy. Try to rock in this room, so we may play, so we may do. You try to rock in this room, so we may play, back up. You try to rock in this room, so we may play, so we may do. You try to rock in this room, so we may play, back up. Out of a leg of lamb. A leg of chicken, but never a leg of potato. Are you ready? Are you ready to play the game? Are you ready? Are you ready to play the game? Are you ready? Are you ready to play the game? Are you ready? Are you ready to play the game? You're rocking for my ride, man. Chevy chick, tiny chick, tiny wits, don't know shit about fly. Avec les T-Rex là. Are you ready to play the game? Soumission! Ceci pour que tu t'en rappelles! Te souviens-tu? Te souviens-tu? Oh putain. Souviens-toi! Oh, j'ai plus du cul. Ah, c'est filmé. Oh le bâtard, c'est vrai en plus. Non mais en fait, regardez, j'ai pas envie de marquer les esprits. Ah. Alors dans le coin bleu, je vous présente Lucie. Et dans le coin rouge, Tommy. Alors. Tu sors dessus. Soumets-le! Achève-le, achève-le! Encore! Oh c'est joli.
de tout. Ah, tu la déclines, ma soeur, en fait. Vas-y, Jadou. Vas-y. Allez. Allez, Oh putain. Achève-la. Attaque. Allez. Allez, vas-y, je sais, moi aussi. Allez, tu peux le faire. Allez. Allez. Oh putain. Ah, je m'en passe. Je crois qu'il t'aime bien. Hein. Lequel de vous deux est le plus souvent à l'origine d'une dispute? Bah, non, oui, non, l'origine. Non, oui, j'ai déjà.